да, там это. Центральная хозяин, база, хозяин, ша велча дуй, обещать дина йолу дуй, там, рабан освобождение дуй, Мухьаммад пайхамаро вехкана ца боху, дог даьтта велла дуй. И ю-кх хьуна там, ерриге там гӀиллакх, гӀуллакх. Юьхьан базар ю-кх, юьхьан базар. И ещё там это, муха ду цигахь? Раб за раба, свободный за свободный, женщина за женщину бохуш. И месть ю цигахь, и борш доцу, хьажахь там, АллахӀ ю кхеран муддак. И хӀума шим ас духкъе цунна ца хаьа дац там цхьа бех. Со Ӏехо ваьлча дац, цу хӀуманашна тӀе со Ӏехо ваьлча дац. Вай муха бан, хӀара оккха цунах ца кхета, ца хаьа суна. ХӀан, хӀара кхузахь, хӀара ма дац, важа ма дац. Ну, лаьачун лаьар ду, ца лаьачун ца лаьар ду. Иштта ду кхара дуьне. Грубо просто говоря, тахана. Грубо говоря, хьуьйла, гӀазкхи буй. Ацер пропагандистский журналист вуй. И хьуна дуьхьал хуй. Хьайна луург дийца цуьнга. Шена ца луург цо хӀан эр дац, цо шена луург хӀан эр ду. И ду кхара. Хьажа, хӀинца тахана вай хӀара дӀайоьдуш система, положение ю-кх вай, хӀара самадов, цхьаверг, хӀинца муха боху это. Цхьана секундин эр дара ас, къинтӀера вала. Ас гутош ма аллара, Ваня, ихвани ду кхара. Разница яц, Ваня, ихвани. Ага, да, вот. Таханлерчу денахь муха дара и там эти жёлтые штаны. Я вчера понял, Рамзан вчера понял, я сегодня понял, иштта понял, понял бохуш, дац и къамелаш дуьйцу. Иштта вай дукха тахан. Са понял, я вот башо да, са понял. Ну, иштта ма дац хӀара. Иштта ладугӀуш, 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 аса-м сай дагара дуьйцу, дагара дуьйцу, дагара дуьйцу, ши чош дуьйцу, акхар дуьйцу, акхар дуьйцу, хӀара дуьйцу, иштта дуй те хӀара, хӀара иштта дуй те хӀара, хӀара иштта дуй, муха хуьлу аьлла, муха хуьлу аьлла, муха хуьлу те хӀара. Иштта ши шу, кхо шу хан ю сан, пхьармат юкъе валли, ши шу, кхо шу хан ю сан спор шо. ХӀара юкъе ваьлла, дӀа майра а ваьлла, хуьлий? Даггара дӀа майра а ваьлла, иштта лазийра ву со. Пхьармат вукъа ваьлча сан цхьана шин шарахь цуьнга ладугӀуш Ӏийна, 2 или 2,5 года бен со эцна цуьнга хӀума ала волавелла а вац, там цецвуьйлуш ду, яра бакъ ду, дац, хӀара ду те, лаа дуй. И, иштта термер хӀума дац, и там хьо даима хӀинццалц ламаз дан волало, долу хӀума дуй, охьа а кхоьссина, Далла дуьхьал ваха кечлуш ву хьо, а тут узнаёшь всё это дерьмо дуй арабское. ХӀара вай Делан дуьхьа, Делан дуьхьа бакъ чу еана. Часами хенчийна, часами дебат шуй, исламский, христианство бохуш, церан хенчийна, часами цара ладугӀуш. ХӀинца дӀанисво хьуна кхо бохуш, да? ХӀинца дӀанисво, хӀинца цхьаъ олу, хӀинца цхьаъ олу бохуш. Олучу ма дала гар-гар, гар-гар долу деш. Дебаш дӀайойла. Всем привет! В сегодняшнем видеоролике мы с вами подробненько. Вай. ХӀун ду хӀара хилларг? Сай тӀаьхьа ца кхуьйсуш дац. Дебаш дӀайирзина дӀайойла. Хилларг хӀун ду? ТӀаьхьа ца кхуьйсуш, кхетий хьо, Субха? Делахь, кхетар хӀун ду там? Со иштта айса там, и деша а деш, хӀокхахь хӀара ду, важа ду, айса а деш ас и аьллачу хенахь, и бохучу хенахь, хӀара хӀун ду те? Хенаш йораш. Пхьармат юкъавалли хенаш йораш. Ацара ладоьгӀуш, ацара ладоьгӀуш, хӀинца, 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 вай исламский чу дӀанисво хьуна бохуш, да? ХӀинца, хӀинца цхьаъ аьлла дӀанисво хьуна бохуш. Миччахь? Цхьа хӀума дац. Шуна со дуьххьара ладогӀа волавелча дуй, и просто айса ладугӀуш Ӏарсор бакъ дуй те, цул хьалха кхеча и ала доладелча дуй, эцу хенахь антитеррор вуй ца хаьара суна. И кхин и хи цунна и сайте тӀе ваьлча, и дерриге ӀалгӀош, и гучу яла йолаелча, делахь хӀара бакъ дуй те и дан. ТӀаккха иза, важа, хӀара дӀа мел яьлла йолу хӀара, хӀара вуй и шича, кӀентий зуда, важа, хӀара, ерриге ӀалгӀош, и цо чохь баха ца лаьа суна чохь бераш ду. Ас дуьйцучун лерг диллина хила тарло хӀорш. Аха, да, и просто. И цундела просто цецваьлла дуй, аккхаваьлла, хӀара хӀун ду те там, хӀара, тӀаккха хӀара, да, иштта ду и, хӀара нийса ду уже церан, вуй и, Ӏаьрбой хӀара, устазаш, эвлаяаш ю бохуш, хӀокхара хӀара бакъ ду, иштта хилла аьлла, доладеш дӀа а делахь, йорар борш доцу хӀума дуй, мел хилла шу пайхамаро лелийнахь борш доцу хӀума, ас къобалдеш хӀума дац хӀара аьлла дуй. Со сразу дац, ас дӀатеттина кхин. Сан хенахь суна хӀара хӀума дӀатеттина со вахьа ца ваьхьна. Кхеран ма дара вай, дӀадуьйр дуй, шашлык дийр дуй, хӀара дийр дуй, важа дийр дуй, къаьхьа дийр дуй, сийна цӀе яр дуй бохуш, кхеран ма дара вай. Ас сразу дӀатеттина, хӀунда аьлча сразу и дӀа а ваьлла, со-м дӀататтар ца аьлла хӀокхахь. Арахь, балха тӀехь массаьрца бага а вахана дуй, а. И, короче, массарна мостагӀа хила хьан вогӀуш ву. Хотя ас дина цхьаьллиг цхьа хӀума дац, и ас дина, и ас, и чӀогӀа гӀиллакх, гӀуллакх. Хотя и гӀиллакх, гӀуллакх цхьаберш дог лозуш хуьлу, но цхьаберш кхоьруш бу, короче, иштта положение ю. Шо хьалха массарна бага а вахана, ладугӀучарна ладугӀур ду, ца ладугӀучарна хӀун дийр ду. Цхьа шо хьалха бага а вахана, сан дас Ӏадайна, Ӏадайна. Дош ло аьлла, дош ло аьлла. ХӀара хӀумаш кхин ма дийца. Дика ду аьлла, сан да дӀаваьлла, йоккха. My father founded 19 ХӀун дийр ду? Ӏа ца ло царна. Сайн къоман дог ма лезий сан. Маршалла ду массаьрга, марша дехийла. Деле салам, маршалла. По-любому маршалла ду. Салам дала дац, хӀо дукха дала ша. Дела, ахь бохучунах кхечу со иштта цхьаварг дуй, хӀума ала а ца ваьхьа, внешнее давление ю. Но эцу давлено кхера а бой соц и дуй, хьо дуьхьал ву, хьуна дан Делан дуьхьал ву, Делан дуьхьал вац хӀара, арабский законан дуьхьал ву, дуй, и Делера хуьлийла дац это. Арабы придумали. Ас къобал ца до и. И ма яра, и ма яра, и давление ма цуьйча яц. Иштта просто давление шу дера там, это. Ши дош, ши дош ду аса дуьйцуш дерг. Хилла давление шу, уьш аса ца юьйцу. Давление яккхий, инзар яккхий давление хилла. Ма дара аса ца дуьйцу. Вай нагахь санна и давленеш тӀе лаьцна дуй, там и хӀун бохуш, и Ӏад Ӏа дуй, хӀара дерьмо дӀагӀур йолуш юй ма хаьа суна. Цундела мы должны показать реза боций. Къобал ца дой хӀара дерьмо юй. Цхьамма дуьйцуш дуй, и даима дуй хӀара, реза хилар буту ву, хӀара хӀума дуьйцуш, хӀара пхьармат ву, кхин ваш, кхин берш бан бу хӀокху чохь Тесла. ХӀара Ибрехьим, ну, бу кхочу чохь, ну, поддержкина дуй, вай со стороны хила дезаш ду-кх царна дуй. Царна улле хӀоьттина дуй, дохуш хила дезаш ду-кх вай. ХӀунда аьлча тахана вес ден дуй. И буту ву суна хезаш дуй, сан вистхила возможность яцара. Цундела возможность ца хилча сан, цхьа записька ладугӀуш Ӏа. Тахана дог эца просто, вистхила возможность яц, ладугӀуш ву хьо. И постоянно да, там, юкъаволу ветеран кхиниг, кхиниг. Ну, делахь основной болх дӀакхоьхьуш хӀара буту ву кхочу чохь. Ерриге нагрузка цунна ю-кх. ТӀаккха цуьнга иштта ма алий, хӀара ма алий, баьхча а. Да, атта-м ду, иштта ала, там гӀиллакх, гӀуллакх, кхо нахаца гӀиллакх, гӀуллакх дуй, лелочуьра дӀадевлла. Цхьаволчунна и ца алалуш хилча ду, и олуш волу верг Ӏадвита веза аьлла хета суна. Шен ца ваьлча ден дуй, крик души дуй, къамел деш ву и. Иштта положение ю, кхеташ верг кхетар ву хӀинца, хӀун аьлла динарг, материться деш, поощрять деш ду и. Да, цо кхеран дин ду хӀара дуй, и материться ца дича дуй, ца долуш дуй. И с матершинной къамел дан дезаш ду хӀокхаьрца. ХӀокхеран аяташ ду и матершина царна, ерриге а хӀара дерьмо ю матершина царна, йо, ца дийца ца долуш. Хаза дийцарх и долуш хӀума дац хӀара. И цундела ма буй уьш там, иштта ма дийца, хаза дийца бохуш. АхӀа, хаза дийцарх шу кхетар дац. Ма-дарра дийца деза. А ма-дарра дийца долийча, и подлый, поганый хуьлу и. А нохчийн хӀума, мотт даьккхича, вообще там дийца ахь хеташ дуй, хӀума ду и. Ерриге и бусурба дин ду бохуш долу и хӀума юй, дерьмо. И ю вай тахана проблема. Ерриге гӀиллакх, гӀуллакх, яхь-юьхь, адамалла долу хӀума дӀа а даккхий, хӀара Ӏаьрбой хӀуманна тӀе а даьхкий дуй, Ӏаьрбой хила дӀагӀо бохуш бу уьш. И дӀабакъийта хезаш до, цӀахь бу там 1600 маьждигаш дуй, каждому по одной дуй, чу а хиъна. Хьаяккхош къурайш ю бохуш, царна куьйга обанаш а йохуш, цхьа дерьмо ю цигахь, Ӏедална хьалха. Иштта ситуаци ю-кх тахана. И ца дийца ца долу-кх вай. Ведин дукха-м дийца, цхьаверг вистхила лууш хир ду, вистхила. Пхи шо дара сан тхо цӀера догӀучу хенахь. Новкъахь дукхахберш белира, мацалла, шелонна. Совца мел совца, белларш, цомгуш берш, аракхуьссура. Суна чӀогӀа йовхарш кхеттера. ЦӀерпост сецча тхан нанас со шен мархьарчийна дӀахьулвира гӀовгӀа ма йи аьлла. Дуьхьало еш верг тоьпаш тоха йоьра цара. Ас йовхарш еш хааделира царна. Ненан марара озийна схьаваьккхира цара со. Иза сох тийсалуш яра, со дӀа ца вала гӀерташ. Соьца охьа ца воьссийтира иза. Оцу сий доцучу наха ла ца дугӀура. Тхан ненан тӀаьххьара дешнаш дагара ца довлу суна. КӀант, тхо диц ма делахь. Рамштайн, ица арми честь защитить ян гӀерташ ву и йоккха саг бохург. И сразу и тӀехӀоттае цунна посягательство на честь армии России бохуш, цхьа укх тӀера хьавеаш. Рамштайн, мехкан хӀума виллаш, маршалла ду юха массаьрга. Хьо кхеран арми сий тӀе кхийдаш ву бохуш вуй, йоккха саг бохург? А, вот, вот. Дукха хан ю хьо араваьлла? Эла, лийчаве, со хӀунда лийча шу, со велча цхьаммо, дӀакерчош, схьакерчош, не. Не, момент йогӀун цо цигахь. Арми России, что, лийна хьо, честь ма и арми России. Это просто цуьнан ехидне хлеборез кеццинг хьовсиш чу хьеси тренча. Эсэлове соьга хьатохас интервью лур йогӀу мудак, ас хьан арми, хьан бусалба дин, хьан Аллах, хьан пайхамар, Путин, ас шу шайга кхуьй дӀадуьйцург ма дара. Делахь, цигахь хӀуманаш дара хаьий хьуна. Если уголовный кодексе даьккхича, цигахь дискредитация вооружённых сил Российской Федерации цхьаъ дара хьуна цигахь, юха дин дийцира ахь, тӀаккха дин царна дона, нах управлять беш бу бера, хьо цӀахь а, Россияхь а, кхечахь а. Цигахь хӀуманаш дара хаьий хьуна. Если уголовный кодексе даьккхича, цигахь дискредитация вооружённых сил Российской Федерации цхьаъ дара хьуна. Делан неӀалт хила хьуна, Делан неӀалт. Доккха хӀума ду-кх и, доккха хӀума ду-кх и. О, иштта хӀуманаш мичара йолу те вай нохчийн къамеле, доккха хӀума ду. Маршалла ду шуьга массаьрга. Нохчийн тешна яцара, тӀаьхьа хатӀ дац нохчашна тера. И дискредитация российской армии, и статья ю те, цкъа хаза ма дац хьуна и санна долу хӀума уголовный кодексехь дуьйцург. Шуна хезий цкъа иштта дискредитация армии олуш статья цхьана пачхьалкхехь? Цхьана пачхьалкхехь яц Россияхь. Россияхь лайш ма бу, цундела лайш лело атта бу баранаш санна. И прямо эца видеон тӀе а тӀехӀотто а дикар ву, йоккха саг олург вац. Что видео дӀа ма яьллина, что Россия армин луьйш хӀора ю аьлла, тӀетоха веза. Модазонаш шаьш вай нохчашна дицделла-м ца мотту шуна российский арми хӀун ю. Ден докъа тӀе шу йогӀурш. Связи яла аьлла, связи, цхьа миска къамбелла нахе телефонаш ца ечу. Оцхьаъ лоьхуш вуй, цигахь тхуна каро буй, муджахидаш йолуш шу петушняк грёбаный, кхузахь еш, цӀахь еш. Это, шу цӀахь йолчарал дӀайолу хӀума шу хӀоккхуш лелаш еш, Аллах вуьйцуш. Шул а опущенный ю уьш. Маьрша пачхьалкхе Ӏа а яьккхина. Это, шу царна связь юьйлуш, шуьга цхьа ахчанаш туьйсуш, шул яккхий опущенный хӀума шу уьш. Ас шуна дош ло хьуна, ас уьш кхузахь опускать бийр бу аьлла. Опущенный цхьа а ца везаш ю-кх шу уммат кхуза Европехь. Дийар шахид ма печи, аша тӀаьхьа яхкийтина уьш. Уьш опущенном состоянии лела езар ю кхузахь. Хьо муха ву хӀинца? Хьайн цу цӀахь болу миска гӀиллачаьрга телефон еччуш. Ахьа нуьцкъанца бо, со цхьаьна, ас просто къамел царна опустить йо хьуна, шу любой шахид ма пе дац. Соьгахь нуьцкъа а бац, со цхьа а насиловать беш вац кхузахь. Ну, аша мо. Не то, что и вистхуьлуш верг, цунна цӀернаш. Это, сами шаьц шу дӀайолу хӀума шер боху, шу цӀерачарна тӀе кхийда, шу наной бийца, шу йижарий бийца, шу дайша наной терроризировать бан са йиш я. Просто любой шахид ма пе дац. Шен группа чу вади, шен канал чу опустить гинийла, мел дукха чу кхуьйсуш ю шуна нах. Мило хьовса. Цхьаъ таг ма яц шу. Нахана юкъахь йистхила хууш, лела хууш ма яц шу, петушня грёбаный. Цундела иштта просто, да, киснара ши куьг хьала а ца дохуш, къамел царна опущено йоккху аша шу, любой Аллахьа лом дац цунах. Аша шу террор царна охьатаьӀош ду нохчий. Шу нах яц. Баккхийчу наха телефон ца ечу йоккха стаг соьга тоха ас. Пятичасовой интервью ло кхунна езахь. Просто стаг ма хийло, цу юкъара цхьа а вырезать ца деш, чу кхуссур яцахь. Стаг боьрша ма хийла шу цхьа. Цхьа а къамел юкъа дош дӀа а ца доккхуш, тӀе а ца тухуш. Ша ма яра. Стаг йо соьга, ту хотя бы 10 минут тоха соьга, и выложить де хьо стаг елахь. Дела да яхьар яцара хьо, и дӀа, и просто цхьаьна дӀахазийта яхьар яцара хьо, и къамел. Опущенный петухиш. ЧӀогӀа кӀант хуьлуш вара, воккха стаге телефон тоьхна, цунна угрозаш кхиссина. Не идите. Хьан тоха, со олу шу российский арми хӀун ю, шу пайхамар хӀун хилла, шу пайхамаре гонаха йолу насильник, маньяк шу лелийна. Хьан связь яла? Ас Аллахьан тӀе, Путинан тӀе дӀалуш хазийта хьуна. Ублюдок грёбаный. Баккхийчу наха телефонаш ца ечу, хӀокху соьга тоха, ас опустить йийр ю хьайн Аллахьаца. Хьан Аллахьан Путин ву, ваша ас бакъверг вац шу трон тӀехь, цуьнан царний полный от верха до низу. Ас опущено йоккху шух. Любойниг связь ялиш. Шу хӀун ю вообще? ЧӀогӀа кӀант хуьлуш ю кхин, экран чу те хӀинца. Хьайн ден дакъа теха де, а? Шмаро ма дара долу. Дера ма йолуш елла. ХӀокху чу стен ца йогӀу, йоккха саг, хьан йолу хӀокху чу, ас гойту хьуна. Кхин цхьа а виссар вац цунна вай шиъ бен. Ас навеки вечный хьо опущенный ца яхь, со таг вац, хьо хьан йолу хӀокху чу. Баккхийчу наха телефонаш ца ечу, баккхий нах терроризировать ца деш, хьан юьлуш? Шу цхьаъ лоьхуш ду, шу дӀахаьдча, цхьана меттехь йистхила яхьаш яц шу шаьш. Шайн канал чохь микрофон хьалато ца яхь шу. Петушняк грёбаная. Шу вообще шух вешаш цхьа а ма вац. Де доӀой гӀойла, шу дукха-м хьийзор бац шуна, аша тхо и баккхийнаш, я кегийнаш, Дала мукъалахь бац. Йойда лелае санна, ногӀу шу кхочуш. Дела, и Аллах, аят дукха, помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет вам, укрепит ваши трусливые стопы. Давай, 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 парбат я ту его. Паники бов. Йоьлхуш, йоккха жима йоьлхуш, дӀавогӀанча. Умма опущена. ДӀавай, хьалва тхо, хӀу хила, хӀу ца хила, харцо бакъой, къасто йиш ма юй. Ю дера, ю дера, цхьа а лета оьший, цхьа а бетош а, теша хӀума ма дац кхузахь. Яц бохург, харц новкъа ма вуй. Со царий канал чу ваьллера, Маршо, царий канал чу ваьллачу хенахь дац цаьрга вистхуьлуш. Вист ца хуьлуьйтуш дац царий. Царий чохь где-то около 70 таг ву. Виъ таг ме вац латийна микрофон, виснарш берг дӀабайина бу. Со хала бала латий цара. Короче, ас, Жуджуа, со вистхуьлуьйтур ву аьлла хета хьуна цара? А, вист ца хуьлуьйту цара, хьо мичара вист хуьлуьйту цара, хьан дуьйцу хаьий хьуна? Жизни вист хуьлуьйтур ма вац хьо, просто хьан аз хезчи сразу дӀавойур ву. Хьо бусулба вуй бохуш, со вопрос ло. Ас боху, хьан хӀун бала бу, со бусулба хилчий, ца хилчий, со папуас хилчий, буддист хилчий, хьан хӀун бала бу? ЧӀаккха со дӀа а вайна, хьажал, хӀара Дела ваьлла. Дела, Аллахьан мостагӀа ву шуна хӀара. Делах, муха элира цо, Делах ца тешаш волу. Вай, хьайн Делан неӀалт, кхин лата ца веш цара, дац кхин хӀумма ала ца вити цара со. Цхьа а Маршо канал лаьций. Стойло для баранов санна меттиг ю, кхин хӀумма яц. Иван, вай дуьйцуш дерг обесценить дан чу а дина дац иза. Иза название йоккха чу йуьйлуш, атеисташ буй, безбожникаш, атеист хилчи яхь, шух чӀогӀа яхь дара. Со валар атеист ву эр дара, безбожник валар, безбожник ву эр дара. Шу пусар хӀама дӀаеш вац. Буту. Буту. Хьо гезан ца ло соьга, но хьан аьтто буй соьга гезо? Да, да, это, да, шо, йох, да, это. Эхь ду-кх, эхь ду-кх, нохчаш юкъа а ваьлла, дац хьо бусулба вуй, хьо бусулба ваций. 30 лет назад цхьанне де бала бацара, хьо бусулба вуй, ваций, ламаз деш вуй, ваций, вуй, хьо эцӀа агӀор вирзи, хьо вукху агӀор вирзи, цхьанне де бала бацара. Ламаз деш верг шайн ламаз деш вара, ламаз деш воцург ламаз ца деш вара. Цхьанне бала бацара, хаза мерза Ӏаш дара, цхьа а яцара. ХӀинца йолу и бардак ю, и вовшийн юкъахь йоцу марзо таханлерчу дийнахь и яцара. Бегге мерза Ӏаш бара. Цхьанне де шайн дин лелочо лелор, ца лелочо ца лелор, цхьанне гӀуллакх дацара. ХӀорш юкъа а яьлла дац, хӀорш указывать деш нахана. Ахь хӀун дан деза, ахь угӀо хӀун дан деза, вукхо хӀун дан деза. ХӀорш милуш бу вообще? Что это такое? Это откуда они взялись вообще? Нахана указывать дан дац. Хьо дин чуьра араваьллий, ца ваьллий. ХӀокхунна хӀун бала бу со араваьлчий, чуваьлчий? ХӀокхунна хӀун бала бу? Вообще, со цецволу иштта нахех дац. Хьо дин чохь вуй, ваций. ХӀун гӀуллакх ду шу дин чохь хилчий, ца хилчий адам? Им адам дай, шайн Дала елла йолу хан текха-текха дӀагӀур ву шайн. Цхьанне ден кач гӀуш вац, цхьанне нахана ямартло еш вац. Цхьа а вон болх беш вац, шайн балха лелаш, цӀа вогӀуш Ӏаш ву. Шу хӀун гӀуллакх ду эцна даган кача а дахана, хьо бусулба вацахь, хьо нохчий ваций, хьо нохчий валахь, хьо бусулба хила веза бохуш, и къамелаш дан. Я, шайн бусулба хила лаьаш делахь, шайн бусулба хилаш, Ӏадвиташ воцург. Шу хӀун бала бу? Дела, цхьа хӀума хаьа суна, бехк ма йойла. И къамел деш верг вац. Нагахь санна и стаг иштта къамел деш верг. И бусулба вацахь, нохчий вац. Аса, хӀара, ой, Сулейманов боху мудакана дӀадахьийтина, ялх аят пайхамар хьадис, пока связи ялаза. Эца ялх аят пайхамар хьадис я, Аллахо пайхамаро ца боху, и бусулба бу. ТӀаккха автоматом нохчий и ца хуьлу. Вуьшта и хьан бакъо елла суна ца, определённо цхьана динехь ца волуш, нохчий ца волу бохуш, и къамелаш я. Суна цӀа дуьйцуш хеза дац, хӀара петуш я, йо, яц. Вай, я, цара сан балтаьхь, вай аят аьлла ду, хьадис, шайн динехь опускать беш ма буй уьш. Это именно шайн дин царна. И ца деза царна цундела. Уже дӀагойтуш ма ю уьш, цхьа стаг йоций, я бусулба йоций, я нохча метте бац уьш. И гучу долуш хӀинца хаза ца хета кхара. Умма опущенных еш ма ю вай кхара. Маршо, именно вай къам юкъахь ма ду и, именно вай къам юкъахь, Ӏарбо юкъахь да дац хьуна. Керст вег, керст 42 миллиона Ӏарбо го жар ваьлла лела. Шу цаьргам ца боху, вукхара шу Ӏарбо я. И боху аса, именно вай къам ду кхе цхьа ден указать дан гӀерташ, хӀун дан деза со. ХӀорш хӀун ю вообще? Кто они такие, указывать человеку, как ему жить? Шмарнаш. ТӀаккха хьадийца ас иццахь. Главное, цара ас виштал витхьари полный. Шайн площадка кхузахь мети запустить еш йира. Цара до конца дийца витхьари, тӀаккха хьаяза петушок. Бусалба дин, дерьмо хьакхаччалц нохчи ца хилла аьлла гӀерта, аьлла, иццахь кхачалуш ма дуй. ХӀу, бусалба дин хьадала, нохчи бацара кху дуьнен тӀе. И хӀу къамел ю ахь еш ерг, тотах аьлла. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду, хӀинца вайн сийсара аят чохь, 33-й сура, 37-й аят чохь, аса чӀогӀа запомнить йина и момент, аса хӀинца дуьйна кхаьа мергал еттар ю, хӀурди бовлац. Цу чохь пайхамаро, цхьа а виъ теш а воцуш, шен ден шен йоӀ яц, и цец яьккхина никахь. А вайга хӀун боху, виъ теш ца хилча, типа, бераш къотӀал дина хуьлуш ду ма боху кхара, бусалба дин. Виъ теш хила веза, бала-бала, молла а веза, на закуску, на всякий. Вайна-м тӀевазийна ву, шаьш-м кхара лелош ца хилла, оказывается, бусалба динехь. Но не суть, молла дӀавоккху, вайна тӀевазийна ву, хӀей хӀора чохь дерг, нехан чу йогӀуш йоӀ яц, цунна цӀийнан да а вале, оьхьаза яла ма еза аьлла молла. Цо цуьнга хӀун юьйцу шаьш хьовса, нехан чу йогӀуш йолу йоӀ яц, цунна ялош волу кӀант вале, оьхьаза йолуш ю шун молла боху петух. Яц боху еш, хьан юьллу вай шун молло хӀун юьйцу дуьйцу хӀокху чохь. Нехан цӀен тӀе йоьдуш йолу йоӀ. Шун молла боху петушок яц, цо хӀун къамел ю дуьйцу вай. И молла хӀин вайна тӀе тесна ю кхара. Вуьшта виъ теш. ХӀокху пайхамарс 33-й сура, 37-й аят чохь. Представь, де, цхьа а виъ теш воцуш, вогӀун чу иккхина. Вай, мать правоверных, ден шен йоӀ. ЖӀаьла боху бина хӀокхо. Раз, тӀаьхьа вогӀучун юкъ шаршу охьа кхоьссина. Это пардо, тес. ДӀайоло тӀаьхьара аьлла петушок аьлла. ТӀаьхьа чу вогӀуш, тӀаьхьа ваьккхина, вогӀун чу иккхина кхара. Представь, де? Дешиш просто 33-й сура, 37-й аят. Чекхда Ибн Касир тафсир дешиш. До хьалха бала болуш ити до, ФСБшник. Татари, Ибн Халид цунах, Эльмир Кулиев. Татар ушун ФСБшник. Это, и хир неш ца веш, но, вай ха, уггар лах дӀалачу шун, самый чӀогӀанаг. Ибн Касир, уй. Цун тафсир дешиш чекхдала. Цхьа свидетель воцуш, йогӀун чу иккхина, шаршу охьа тоьхна. ДӀайоло, короче, тӀаьхьара яла, Ибн Анус тӀаьхьара ваьккхина. Представь, ворхӀ зуда йолуш, боху. Хьакха яц, буй хьакха хилла кхин, пайхамар шен цӀоган дола далуш йоцуш. Шен кӀело яц, цунна дола далуш стаг ца хилла кхин, пайхамар. Суна хӀинцачул тӀаьхьа аша цхьа свидетель везий, цхьа хӀун аьлла, шу бракаш не дис, шу, аша къамел еш меттехь. Аса шу пайхамар боху мудак и аьллур ю-кх шуна хӀинца дийна пример. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду шуна, я бусалба дин хьадаллалц, типа, тхо бракаш а не дисуьйту, типа, къотӀал бина ма олу шу идеологина. Шу идеологина тӀетовжуш шу пайхамар ю шуна къотӀал йина хӀума. Хетарий шу? ХӀунда аьлча пайхамарийн да-нана бусалба ма ца, вечный ад боху бу иштта а делахь. Шу пайхамарийн да-нана волу сахьт ваьший, маьший бусалба дин ца олу вообще мо. Оцун проект я. Шу шайн пайхамар ву къотӀал йина хӀума. Э, нах, э. Шу нахана иштта хӀума шийца гӀерташ, шайга хьовса, шайн хӀун хьолехь ю. Это аша ма ца вуьту ца аьлча? А? Аша ма ца вуьту шайга ца аьлча? У них браки аннулировались. Вахошина, яхкел арбош, тан гӀовш ехнаш. Тут спрашивают, каково состояние нашей сестры, у которого муж открыто заявляет, что религия выдумана, и, короче, поносит Аллаха, правильно. Вай дукха чохь дуьйцуш, представь, яхкел бара, суьйли вахин, гӀазкхи маттахь. ХӀета, со дӀаделла ву-кх шу, ала. Шу, аша аьлларг дина соьга дӀайоьдуш йолу зуда яц, ши копейка мах цунна а хеташ вацара со. ХӀу нохчаш бан, шу юкъа хьийзаш ялийна ю зударий. Шу проституткаш юкъа хьийзаш дина ду нохча залонаш. Шу хӀу ю вообще, куьг вай шу, вай массо а Ӏуьрг кхийча вай, эй, вай, хӀетте бушен дина вай, хӀу дина вай? Массо а Ӏуьргахь ю хӀорш вай. Это. Аса-м ца хӀиттина, не, ваъ бусалба ю, я ламаз де, Дела воккхуш, я цара со а ца хӀиттина. Это. Шу хӀу юьйцуш лелаш бу тхуна юкъахь? Хьенан тайпана муьлш бу хӀотте? Шу шуьца гергарло дезара. Шуьца юкъаметтиг езара, ола захало дой, барт бой, хьаяло шу то, шу бусалба динехь оьцуш ю зуда имущество санна. Это дегара прямой тӀе а води. Уту, уту. Кхин цхьа хӀума ша дара. Я ду шера зуда. Зуда ядуш. Елийначул тӀаьхьа, цо ша яьнна аьллачул тӀаьхьа, лично кхо-йиъ зуда ядийначарех со ву. Ядуш яра зуда. Кхузахь хӀун ду? ХӀинца хьо бусалба динера цхьа хӀума ма дац вай, я тезетахь дац шуна, я зуда яьлла, я зуда дӀайохуьйтур дац шуна. Исс цӀарца цӀе кхоьллина юьтуш ю аса хьо олуш дара. Юха ца ялош юьтуш и аьлларх. Хьокхеран хӀун ду? Кхуза йитча, доьалгӀа хьайна хьаяло даг да. Цхьана кӀел а йижиний бен, я хьая йиш йолуш яц, накъостан кӀел йижина, цхьана зира, иштта цхьа буьйса яьккхина, хьайн пуьсай да уьш. ХӀара хӀун ю вообще, шу дерьмо? А? ХӀара ю святое дерьмо ю, ади? Арабский. Дера ма йолу шу, елла. Гучам яьлла хьуна шу хӀара нир йий, аша тхо дӀалаьцна йолу. Со вообще тахана велча яккха волуш вац со, ну, шу проституткаш дац, тхуна дерьмо тӀе а йоху, дукха лелар доцу ма со. Пуссар хам дӀабеш вац со, шу дини, шу тешами, шу Аллахи, шу педофили, грёбаный. Къахьпал ду хӀара, къахьпал ду хӀара, специально дац. Дела да, дукха хезар. Буьйха къахьпал ду-кх. Иштта и къахьпал царний дуй, иштта вовше дуй, цхьалли ала хӀума ца хилийта дац иштта. Борш доцу. Буту, кхечу кепара цӀе туьллий дуй хьуна? Муха элира? Къахьпал ца хилча. Кхечу кепара цӀе туьллий дуй хьуна? Суна-м ца хаьа, кхунах кхин хӀун эр ду? Осал хӀума, маьттаза хӀума, дахкаделла. Кега мел до хьожа йоху, вай дайша кегийча хьожа йохуш долу хӀума, Ӏад дита аьлла, хьеца деш. ХӀара кега мел хьо гуш дац шуна, кега мел до хӀун хуьлуш. Ну, кхечу кепара цӀе туьллий дуй хьуна? Де, суна-м ца хаьа, хезрин. Ну, и гӀазкхи дош ду. Иза вай дайша, иштта хьан-хьана олуш ца хуьлу, нана нахаца леллачун бан къотӀалвина аьлла йиш ца хуьлу. ХӀокхеран хӀара пайхамар бо мудакка, просто балбалай аьлла, Ӏарбу маттахь брак ца йинера, нахана къотӀалвина хӀумаш бохуш, хӀара идеологи ю хӀара цо охьайиллина. А по сути, ша задом йовеача, ша ву къотӀалвина. Представьте, цу дино ша боху хӀара къотӀалвина, хӀунда аьлча кхунна да-нана вечно аьддогӀу ма дуй, бусалба ма ца хуьлу цунна да-нана. Представьте, ша къотӀалвина хӀума йолуш, нахана къотӀалвина хӀума ала еш ю хӀара шен динехь. ХӀокху тӀетойжнаш ю иззаш. Шу шаьш просто гӀой понятие яц шаьш хӀун юьйцуш ю. ИцтӀогӀала а сан корта баккха бохуш бара уьш, хӀинцачул ши-кхо шо хьалха ду шуна. Иштта, короче, дӀадуьйцуш, схьадуьйцуш. ХӀун аьдинг? Хьаллатине цо сан бодича. Нохчий зударий юкъа, хӀун я мораль ялш, несарий ши, накъостий мораль куьйгаш хьоькхуш бохуш. Та-та, хьан ерза бац, хӀун бара, а, боху, хӀун бара? ХӀун аьдинг, вай брак. Хьан ерзал оккха дика соьга дика ладогӀал хӀинца боху, пидорас хьо ма йира, иштта. Телефон чул деш долу къамел ду шуна. Хьан пайхамар ю къотӀалвина нах, хьо кхийтарий? Шу ю, блядь, шу, блядь, шу де, тхо несарий шича, тхо и ма дийцалахь бац, хьо таг ю, хьо нохчи вообще йолчу тера да. Юха, представьте, хьо хӀун ду? Шен уже чекх ца яьлча. И чохь мел йолчуьнга, блядь, чу иккхина, 500 таг ву чохь. ХӀокхо пайхамар къотӀалвина бара шуна. Хьан етт, блядь? Вай ша-ша, дӀа ву тхо довкъахь ду. Яри, блядь, дог даьтта. Юьстахула, цхьа местоположение йохьуьйтий. Со оккха ву шуна боху, пидораш, блядь, хьан юьйлу хӀинца, блядь. Шаьш хьан баьхкина, головка керчо боху. Футбол аьлла гӀо шаьш боху сан головка, там, представьте, Германия хойшина. Нах боьрша ма хир, тӀаккха уже со юха волчу оцу. Что вас? Мон. Сихьар ду моьтту со мон. Цхьа хӀун яьдинг ешит, ес хьалергахь. ДӀаюьйлера суна даккха шайн пайхамар сан, блядь, такие. ДӀайо нахрен, блядь, вообще нах. Йо, важа цхьаъ тӀехьа цо, бакъ лаьцна, бусалба боху. ХӀун боху, а? Иштта чӀогӀа молла ву боху Берлинехь. Ша иштта чӀогӀа хӀумаш доьшу, шас боху сразу дӀа. Суна цхьа ахчий хӀумаш цигахь хьехош елахь, сразу дӀабоху ас. Ас буя дӀалур ду хьуна цунна тӀера боху цо. А, иштта бесплатно дац хьуна. 200, 250 евро мах бу хьуна цунна боху, представь, балбалай вешан. Ма, дог даьтта боху, да, да. ДӀайолуш вообще действительно, нах цо веш тӀехь уллуш бу ма. Действительно, нах я яц вай, я цхьа бусалба яц вай, я цу Аллахах теша яц, вообще нах яц вай, дӀаделла лух со. ДӀа связи ваьлларг иштта ю-кх уьш. Йо, хӀокхахь ю, юьйлал лелаш, петухи жовш етташ, до хӀун яздина? Цхьа хӀун яздина, хӀун доьзал керст буй, хӀорш вай атеисташ буй бохуш, и хирнаш ю, дуьхьал кхечбала, заджале, что къийш? Это, юьхь дуьхьал, хьан хӀума ала, ни хрена цхьа а ца ваьхьа? Да, ма бай, ма дуй нахана юкъа. Хьо бойуш, хьо бай. Хьо хуьйцуш лелаш петух. И шега эр дуй хаьа. Прекрасно. Это, юьхь дуьхьал, къийш заджалеш сан. Та цӀаг лесташ, та кигиш породистый залеш сан. Къежа, къежа. И хуьлу, юьхь дуьхьал кхеча. ХӀун деш ду, хьан хьал ду? Ой, ой. Шуьга-м лела а лой, блядство. Шуьга-м лела а лой, вай, лицемерие, блядство. Действительно, да, ду, блядский шу дин ду. Лицемерие ю шу шайга от начала до конца. Шаьш цу динехь яц шу, шайн дин ву боху шу. Я и хьокхуш яц шу, кхечара сен ца хьокху бохуш, сецвуьйлу шу шайн дин. Ас и Ӏамин, ас-м ца хьокху. Дела вазо ца хьокху, со сино, дегӀано, со кхетамо, со даго тӀелоцуш яц, со дирмо. Ну, аш со кхера а вина соьга тӀело, давай, хьовсийша. Это, со связи а ву, любое время связи вали. Давай, хьажал, со кхера а вай соьга тӀелаца. Хьо чӀогӀа кӀант ву хьуна. А со вахьа а, со харц волчун юхавер ву, цунна цхьа шеко яц. Любое время. Со харц волчун дешнаш юхавер ду, эша. Нахана юкъахь, нийса ца, нахана юкъахь гӀентийра вала эр ду. Это, дера эр ду, дера эр ду со. Со пайхамар ма вац, сан аьлларг юхаэца йиш йоцуш. Сан юхаэца йиш ю как раз таки. ХӀара шу дирмо яздина, ваийтина, шу дац, хьо дир хӀума юхадаккха йиш. Буто. Собар де. Кхийра вина, тӀелацийча, тешар хуьлу цунах. Ца хуьлу де, къурд алийтар хуьлу. ТӀелаца аьлча, тешар хуьлу цунах. Бакъдолу ислам иштта лоцуш ду, къурд олуш, покорный, покорившийся. Муслим боху, и ма ду? Покорный боху, къурд а, кота. Капитуляция де боху, кхуьнга, теша сан, иштта, лела боху, кху теша, лицемерие. Лицемерие ца хуьлу и тӀаккха? Да, цхьа хӀума хӀун ду, иштта, и дер долу юкъа яьккхина. Хьо бусулба вуй хаийтал, олу покорность ма дай. Хаийтал баккхий, Россия гуш, хьо хаьа веш ву хьо. Гуш вуй шуна со бусулба ву шу. И ду-кх. Гуш вуй шуна со бусулба. ТӀаккха маьждиг до, маьждиге хьагулла, гойту, маьждиге вогӀуш вац, хьо бусулба вац, маьждиге ву ца, а, ву де, со маьждиг, цигахь гайте со, циге да, вахта, а, хӀара бусулба, вахта. А мича вахта еш? Ну, Ӏарбий махка вирза. А цигахь хӀун ду? Дера ца, суна. Цхьанне хууш ца шен хӀунда те а. Хьал ахь тег йо, цига хӀунда те аша ваьлла? Вообще хӀунда те аша? Цхьа а тег хууш хила вац нохчо. Действительно, е тӀулг бу аьлла, е хӀара ду аьлла, хьаьжцӀа ду аьлла, важа аьлла. Просто меллиг вахте, цундела со те. Иштта ду хан. Бусулба ву, хьаьжцӀа гойту, цара гуш дохайса, гойту аьлла. Дац ваху. Ветеран, кӀирнах цӀа мукъане, хотя бы доказать дан дезаш, хӀуллакх хуьлий горгӀуьттуш, дӀагойта дезаш? Проверять деш хуьлу даже хӀинца и Испанехь кхечанхьа цхьацца хӀумаш, хӀинца жуьгташ проверять беш ду, инквизици йолу хан, и мел ду, и бусулба наха мел ду, проверять деш хилла-кх. Даже иштта хьо вроде бусулба болуш хьоьжуш хилла-кх хьо, действительно, проверяли тебя, мел йолу агӀора. Цхьацца болчара лицемерить деш ма хилла, всё равно находили цхьацца способаш проверка еш. Хьавел оккха, хьавел оккха. Оьту кху хӀора дийр ховшке, чу да ца во аьлча, аха. А хӀунда ца воху те аьлла. Значит, да, хьо бусулба вац, я чӀогӀа тешаме вац, вац, а, всё. Оле дуй. Так, налог будешь уже как все платить. А так, как хьо бусулба ву аьлла, скидка еш яра, бусулба да, скидка бай вукхаьрга. Ща как все будешь платить? А, со бусулба ву со, да, воху, 50 да, юту. Да, налоги. Выгодно было, бусулба ву аьлла. Иштта хилча, бусулба хилла. Налоги поменьше, скидка шилла, вот так, выгодно. Суна бусулба хилар воле ма до кхаьрна. ХӀунда аьлча сов йолу налог яла гӀерташ хьо къа хьоьгуш ма ву. Соьмаш даккха эцу хенахь аьтта ма ца хилла. Тахана санна пенсеш луш ца хилла хьуна. Пенсеш луш, иштта Ӏаш со бусулба ву, маьждиге а оьхуш белла нах, уьш дӀа а бухкуш, шорпанаш юуш, представьте, тахана мел аьтта ду, хьайша. Хьалха, представьте, иштта, цхьа белла нах дӀа а бухкуш, деш хӀума а ду, шорпа юуш Ӏаш ву кхо. Кхин деш хӀума а дац. Пенси дуьйна дохуш, раньше не было такой жизни. Халкъ къахьоьгуш ву, метка бел бе болх бан хӀума яц цунна латта. Тахана санна хьуна мел хӀарамаш, имаш дац. Тебе приходится платить. Только мел дала дезаш. Дуккха дала дезаш ву, хӀунда аьлча и хьоьгара хьадоккхуш верг, и Ӏебаш вац, и вузуш вац. Цо дуккха дилла баккха. Ахь ойла хӀа, Дела, суна бусулба хилар воле ма ду, хӀокху хӀара боьха хӀума кхобучул аьлла. ХӀунда хӀара боьха хӀума хьуна гуш ма ю. Эр ю, хӀара боьха хӀума хилча, тӀаккха суна бусулба хилар воле, и динехь тешаш вац. Иштта потихоньку хьан вохку мел верг, иштта бусулба, бусулба. Иза хьан баьхкина нохчий и дин довза а ца дойш, просто массара а и до дела ду, хӀа, массара а тхан, и дайша шу дай, ой, дайша иштта хьан баьхкина. Но в самом начале долуче Нохчийчохь цӀена-м ца хилла. ХӀунда аьлча иза дозане Ӏарбой хьан баьхкина, уьш хьан баьхкинчу дуьххьара гинчарна, уьш маьрша баьхкиний, маьрша баьхкина боций гина царна, дуьххьара баьхкинчу. Уьш хӀун дика нах бу, они могли их оценить. ХӀунда аьлча очередь хилла уьш. А вайна иштта муха довза, иштта чу хӀара, хӀунда аьлча вай гонахьа хьийзина шара кочевникаш буй, туьркаш мел болу вай гонахьа хьийзаш, чекхбуьллуш, схьабуьллуш, тӀаккха лулара суьйре вахтайна иштта довш дена вайна. А вайна и гина дац, и муха чу до. Но и нах хьан баьхкинаш буй дуьххьара гинчарна, и шу нах бу царна гина. Уьш цхьаммо маьрша тӀелаьцна бац. Лаьцна цхьаболчара шен ницкъ тоьар боций хууш. А шен ницкъ болчара массара цара дуьхьал тӀом бина. Массара тӀом бина цара. Вай дозане хьан кхочуш тӀом беш хьан баьхкар бу. Цхьаммо шен бахам, шен иштта хӀоккхул кӀант охьавиллар, хӀоккхул зудберий охьадуьллур ду аьлча, цхьаммо къомо шен юккъе уггар хазнаш, диканаш дӀалур бац. ХӀокхара иштта мел болу бахам хьабоху зударий, бераш меллиг, дика мастераш балха, дика цхьа говзалла йолу нах хьалу олуш хилла хӀоккхул. Цхьа ремесленникаш хьалу, хӀоккхул хьалу, хӀунда аьлча дӀа а буьгу и цигахь шайн болх байта. Хьан махка хьан вара аьлла, хьуна юьтуш вац, шайна дӀавуьгуш ву, представьте, хьайн махкара цхьа говзалла йолу дага мича хӀун ду ца хууш, дӀаваха везаш хуьлу шен махка а битина. Иштта ду-кх хӀара дин. Лицемерие деш ву, короче, доказать, что кхийра вентиляциш. Цунча дӀагор вайчу со тешаш ву бохуша. Маьждигаш дина, тӀаккха маьждигаш хилча хотя бы хӀора ден ца лела, кӀирнах цхьа оза рузбанехь доказывать дан, гор вай тхо. Кхин ца хилча, Нохчийчохь къаста ца къаста. Китайцаш хьан баьхкина, китайцаш баьхкина, Нохчийчохь китайцаш. ТӀаккха китайский мотт хаа беза, хӀунда аьлча китайцаш чу баьхкина, тӀаккха фирмаш китайский ю. Цхьа завод китайцаш юьллу. Мел ду, хочешь не хочешь, китайский хаа безаш бу. Хочешь не хочешь, хӀунда аьлча ницкъ китайцаш бу. ТӀаккха китайцаш шайн хилле тера, ахь шайн мотт ца Ӏамабахь, хьо балха а ца оьцу. Это, тӀаккха мотт Ӏамо безаш бу. ТӀаккха налог йоккху хьоьгара. Китайский хууш волу зарплата соло ца хаьа, вообще кӀезиг ло кху. Балха а ца оьцу. ТӀаккха ойла ю, хӀай дера, хӀара ца Ӏамабахь, сан дӀадоьдуш ахча а ду хьоьгара доккхуш, хууш ца хилча балха а ца оьцу. Хьо китайцаш луьйш йолу, вообще цхьа хьан дӀаоьцуш вац, цхьа оьцуш вац. Иштта хьан боху, иштта хьан баьхкина кхара нах. Конечно, бусулба бу эр ду. Ва хьан да, нана, ваша вийчи, и йоӀ маре йоьдуш ю-кх цо, цо хӀун дийр ца яхана ницкъаш юьгуш хилча. И хӀокхо ялийнарг, и жуьгтиг йоӀ иштта ялийна ма яй, кху хазахеташ ера ма яц, и хӀокху бусулба да, иштта хӀокхо шега йола элира, и реза хилар, ва муха хуьлу реза? Майра вийна ахь, цуьнан да вийна ахь, моьттар ду, цунна хоьттуш ву. Ницкъаш дӀаюьгуш йолу мел ю гоьвийна. И ду-кх хӀара дин дуй, иштта и боьхалла юй, и боьхалла меллиг а цу юкъехь. Вайна и питаш юттуш. Но суна цхьа а хаьа, цхьа стагана дика дан гӀерташ хилча, ас цунна питаш буттур бац. Хьо эгӀавина хьайна использовать веш ма ву ахь. ЭгӀавеш дац, иштта аьттвина. Цкъа де биллина, цунга деша а ца доьшуьйтуш. Цунга дешийта. Цунна дика хир ма ду, къоман дика хир а не, зачем дешийта? Нах вай управлять бан безаш ма бу уьш вай, аьтта хир ма бу. ДӀаяьлла цунна школа, яьлла цунна завод, ваха аьтта хир ду цунна. Больницехь волчун лор хир ву хьажа. ДӀасавала луучун, дӀасавала меттиг хир ю. Я шайн нохчийн махкахь я машенаш я там бу, цхьа а там бу. Не, не, зачем вай, и хӀунда царна чу са дай? Эцу адаман чу хьекъал са деъча, чу и моллега цхьаммо ладугӀур ма дац цуьнан питаш. Не, вай царна маьждигаш дина, иштта вай туьйранаш дуьйцуш Ӏийр ду. И къам управлять дан дезаш ма ду. Царна чу са буху дай. Иштта хӀара ду-кх, хӀара вай дин гуш ду-кх вай. Ветеран, маршалла ду хьоьга. Таханлерчу денахь. Кечвелла. Мачаш тӀейохаза ю, хечий мел ю кечвелла, телефон тора, мачаш китта ю бакъдерг. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. ХӀара хӀокхеран хӀума дуй, мыслех вохий со, ветеран, цхьа хӀума ала гӀерташ вара со. Ва дика ца хилла хир ва, мыслеш, цундела вохийна, пайденна хилла там, дика ца хилла хилла. Забар ю. Цхьа хӀума дац, дийцинчунна тӀе цхьа хӀума дицдалли ала гӀерташ вара со. Цхьа с головы вылетел. Делахь вай гур ду Дала мукъалахь. Любое время дуй. Маьрша ду-кх вай. Записывать надо, олуш дара, там, записывать надо. ДӀаязъеш, дисна, Вай мыслиш санна свободный хилча, и ма дуй, и коьртаниг, хӀара ветеран. Вай коьрта санна свободный хила дезаш ду. Мы люди свободные. ХӀара бедуинский религия санна вай дӀагӀахь, вай свободный дац. Вай цхьана рабыш ду. Рабство мы дац, добровольно дуй, тӀе а эцна дуй, и царна дуй, и цӀогнехь дохкуш хуьлу вай. Но и хӀума хьо маьрша ву, допустим, интервалахь, со маьрша вац, допустим. А хьайн ойла ю хьайн коьртанца. Ахьа олу, со нохчи ву. ХӀара хӀума суна нийса ца ю, тӀаккха сан нохчаллица ца догӀу. Аса дийр дац, хӀара хӀума соьх товш дац. ТӀаккха вукху олу иштта, вай дайш бара хӀара, вай дайш бохуш, и хӀумаш ю, ма тийса хӀара, цхьа дайш хӀара, цхьа муха олий суна, цхьа коча дола ма гӀертал хӀара боьхал. ТӀаккха важа кхоьруш ву, ойла е ца ваьхьа. Наха хӀума аларна кхоьру вай цӀахь, нехан коьрта чохь долуш хаа ма хаьий вай, хеза общаться деш, и церан коьрта чохь хӀун хила, обычно и бусулба стаг муха хуьлуш ву. Бесхарактерный, слабый, общественное мнениех кхоьруш, йиггара хӀума ала ца ваьхьаш, наха хӀун олу те, наха элларг ала гӀерташ. ХӀета иштта цхьа бесхарактерный вуй, хьо хьайн нохчи хила тера, ахьа, сабар хӀара, суна хӀара дӀа вай, вайн эхь ма ду хӀара, вай товш ма дац. ТӀаккха хьо санна иштта волу стаг суна ца веза-кх. ХӀунда аьлча со хьо санна хила ца ваьхьа, хьо санна ца лелало со. Хьо хьайн дош долуш, яхь йолуш, юьхь йолуш стаг ву, нахана кхин дац, хьуна реза бацахь, цхьа хӀума хаьа, хьайн дагахь дерг олий хаьа царна. Хьайн дагахь дерг дуй, хьайн кхетам буй хаьа, и шайн боций хаьа, шаьш хӀун ю хаьа. Ну, хьо ца веза царна. Хьо санна иштта лела ца баьхьа. Хьо санна ша нохчи ву аьлла ца ваьхьа. Цо ша бусулба ву иштта. ХӀара важа, ва хӀара ахьа вуьйцуш волу хӀара педофил ма вара, хьуна ца гон. ХӀара не, ахьа са сий тӀе гӀерташ ву, цуьнан сий тӀе гӀерташ ву. Ва какой сий? Хьан сий мичахь ду, хьо ма ала ваьхьаш вац. Хьан ахьа вуьйцуш волчун сий мичахь ду? Педофил. Ца веза хьо. Ветеран. Ветеран. Ветеран, хьан даш юкъе делахь, даггара ца веза. Даггара. Кхузахь хьажалахь, иза Европехь, шайн кадаьллачу цӀахь болу дуккха нах дийна хуьлуьйтур вацара-кх со дийна. Хуьлуьйтур, Европехь болчара хуьлуьйтур. Шайна цхьа хӀума а ца хуьлуш, цхьанне цунах кхерам хир боцуш, шайн тӀебаьхкина, со тоьхна вийчи, шайна цхьа кхерам хир доцуш, со вийча, Ӏедало шайна хӀума дийр дацара. ХӀокху наха шаьш вийна, вейтина, но они чего боятся? И шайна боьттучу агӀор дӀа ца даха там бу-кх. Может, Ӏедале дала, Ӏедале дала, ша дӀахьажо там бу доьзалца, а? Ла, ма ца лаьа цунна. Дуьхьал тухур. Шена хӀума хилла ца лаьа цунна. Шена хӀума хилла ца лаьа цунна. Хьо-м ве, хӀу да резуй, но, может, хьуна цхьа хӀума хуьлуш я, шена цунах цхьа жиммал бохам. ДӀахьажо там бу, иштта цхьа хӀума хилла там бу шена. Шен хӀума бохаш, шен хӀума хала хьавена волу кхуза, шена жимма хӀума хилла ца лаьа цунна. Но хьо велча, хӀу хилча хазахетар долуш стаг. А шена цунна хӀума хилла ца лаьа. Ша стаг хила, и вау хила ца лаьа, цо просто по жизни живёт. Кхузахь аьтта ду аьлла, кхуза хьавеана, шена аьтта долу йохуш, кхуза аьтта ду аьлла, кхопа аьлла. И шена кийрах долу бусулба аьлла, бусулба нах болчу йоьду аьлла, бусулба нах болчу. А шена иштта аьтта долчу шена томан. Ах, цунна хьо ца хилчий аьтта ду дац, и санна нах дӀабойлча, шен паргӀат иштта дӀалела валли лицемерить деш. Ах, со санна, шу санна нах дӀабойлчара болнашна аьтта хир ду, Кадыровна аьтта хир ду. И расходаш, эццал миллиарды расходаш просто еш ма яц. И къам дуй цӀа чу са ца дай. Придется миллиарды, миллиарды ахча. И вложили вот ич, и маьждиг ич. И чохь болу, и беллой, и хьуьжарш, и мы тоже большие деньги ахча дай иш ма ну. Просто хӀара къам, и къам ца хилийта. Кхин хӀума дац. Э стагана чу са дала лууш волу, кхин дан дукха хӀумаш ду-кх, э стагана чу са дайта лууш ву йо? А, делла, хӀара кхо суд дийр, кхунна са дай, кхунна бере доьшуьйтур ду-кх. ХӀара воккхалчу кхунах цхьа институтехь хьехам бан цхьа дийр ду-кх. ХӀара лор хила гӀерташ волу, хӀокхунна пединститут дӀайоьллур ю. ХӀара цхьа хӀума дан гӀерташ волу, и дийр ду-кх кхунна. Стеган дуккха дан хӀумаш ду, цхьа хӀума деш дац. Маьждигаш дой. Эцчу шайн нах Ӏедало вахийша бой, гӀазкхаша зарплаташ луш царна. Государственный хьуьжарш дӀайоьлла Ӏедало. Вай Ӏедал бусулба Ӏедал ма дац. Вакар балтатта. Россия, цхьа вообще там Ветеран. Ветеран. Акхар деша вахийта сагвитна муац. Мегар дац, мегар дац, мегар дац. Аса лоьра дийшарехьа, аса кхечу дийшарехьа, кхечу дийшарехьа. ГӀо дийр ма дара вай. Любой чу. Ваханчун. Вай къомах хилчарна дарий. Но акхар ца мугӀийти дийша ваха. И проблема. Нохчий вуй хӀинца Европе хьавогӀуш волчий селхана дийцаре, ши нохчий, мацдер суна гина, ши нохчий гина суна буьйса. Цхьаъ шайн кхо-диъ адам ду уьш, вай шиъ те хӀума ярий хаьа суна Украинке. Карх пиво эцна боьлхуш бу, хӀара нохчий ву. Маж ю кхунна, дика хӀума ду кхин. Маж ю кхунна, мех дац, дӀаеш ю, цаьца, нам халява нужна, бохуш, боьлхуш бу. Шоко бахка суна, нам халява нужна. Кабинку цхьа самукъа даккха цхьа хӀинца и. Беженцаш болу кхайкхо кхайкха цхьа ахчанаш хир дац, цхьа и хӀорхо хӀума муни, нам халява нужна, хӀокху нохчичу олуш, хецка суна. Нам цхьа дуьйцу хаза дац, цхьа нормально. Цхьа уллехь хилчи, цхьа товш беш балхьара дара цхьа хӀума. Зударий бац. Ну, алкоголикаш ю-кх, цхьа алкоголикаш яц, улле хьажур воцуш. Ну, хьо цхьа таг, цхьа нормально компания хилчи, алкоголикаш ю, цхьа хӀара мажи. Мех дӀадина, нам халява нужна. Кхин цхьаъ го суна. Тот чуть получше, но иза ву и маж ю кхуьнан, мекхаш дӀадеш ду. Украинцаш цай танчашка, эца генах ятта танчаш эцций боьлхуш бу уьш. Циге уже чу муха гӀур бу те аьлла бохкуш. ХӀокхунна уллехь беш бусулбанаш бац хӀокхунна. Аш и бусулба бу бохуш йолуш ву мажитане. Но хӀокхунца боьлхуш беш цхьа а бусулба а вац. Хьоьги соьги бусулба и моттарнаш лелош, лелаш ду. Хьайца доцуш долу ду бохуш хӀунда лело по жизни? Лицемерие олу. А хьуна хьай иштта цхьа нохчо тӀе Ӏаш, вайн юкъе дӀадоьду ку ду хӀара лицемерие, гама гой хьуна цӀахь Ӏаш гама гирис, але, ма лицемерш хила дӀадоьлхуш. Але, ма лицемерш. Мел верг нийса дерг бакъду ала ваьш вац. Нийса дерг дайш йолуш вац хьо. Вайн тӀехь харцо лелош ю. Я эца цхьа пекъар коча бахча, хӀара Ӏадвитахьара аьлла воьдуш стаг вац цхьа Ӏедал наден, хӀокху хӀума ма Ӏадвитахьараш. Уллехь цхьа хӀума оттаделча, тӀе а вахана, эцунга дош аьлла стаг вац вай чохь. Чу дӀа а летий, Ӏад. Или маьждиге воьдуш хир ву и. Цаб дера, хӀа, цабар дела. ХӀара сан лулар вара, вай шоко вон ца дина, окхунна дола дийр ду. Цкъа Ӏадвитахьара, юхкехьара ца лела, дӀавуьгур олуш, иштта нах бац вайна. Шен лулахочунах поручиться дан, я кхин хӀума дан, кхин бац и нах. Хеташ, уьш мичахь бу и нах? Мел верг бусулба ву. Нохчийчохь жим, нохчий безар кхой кхетам болуш, дог. Бусулба нах 1,5 миллиард, нохчий бац эцна. Дистхилча.